Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV, karibu sana ase emesa emaiya korwa Ensoko ensa eyemo ase obotuko obo iga bw'emerongo ebere na gatano na gatato omotienyi oyo kabere omwaka nobwe chilifu bibere emerongo ebere na isano na emo inche nkorokwa Clinton Ondigi Nogosaba kwane ng'a gwatwarire chingaki chingiya ase rituko eri iga ria Esabato, kwegokire nemeroberi yagendereire ase embeo, bono ikaranso eke nkomanyia aria aenekigwe korwa ase chingongo inye chi'ense aiga ase ense ya Kenya, naboigo orogongo rwa Gusii ecounty ya Kisii, ecounty ya Nyamira, naboigo tomorekere namanga aenekigwe korwa ase chinse chia isiko. Inche nkorokwa Clinton Ondigi, ase ribaga ri'abakombwatisia korwa ase estudio ya kabere, twagosabire ikaranso eke obe naintwe korwa bono goika omoerio. Emesa emo ye korwa ensoko ensemo. Achakire bono. Karibu sana mwanche omorigereria ntarakomanya aria aenekigwe ase rituko ria rero korwa ase chinsemo ao ao ase emarogobe iga tokomanyigwa ng'a omochando oenekigwe ase Endege eyemo aina ya helicopter yanyare koba gekogwa ase ensemo ya Mosop, ecounty ya Nandi, orogongo rwa Rift Valley ase abanto batano na oyomo bakageire koba ase endege eyio ya helicopter nigo bono egotebekana nigo basiririe obogima bwabo ase emeroberio egenderete yokoenekigwa yokobarusia ase ensemo eyio erinde emebere yabo echi koba gekomanywa. Korende ase goikera bono iga nigo tokomanyigwa ng'a batano noyomo abwo barenge ase endege eyio nigo basiririe obogima bwabo kobwatekana nendege eyio aina y'echopa kogwa ase ensemo eria ya Mosop ase econstituency eri ya Nandi orogongo rwa Rift Valley. Togenderere kobwateria omwancho omorigereria ase emesa yaito y'amayia korwa ensoko chinsa isato Nchigokomanyia ase enchera y'oboikeranu, aria anyare koba gakwenekigwa goikera bono iga ase eng'encho tokomanyigwa abobisa b'oborende, naboigo chisecta chionsi chi'obotuki nigo bagendererete koenekia emeroberio y'okomanya batano noyomo baiga barenge ase endege eyio mbarabio aba korende ase chinkuma chigoteba buna negati ya baria barenge ase ensemo eyio nabarai abanene korwa ase orogongo rwa Rift Valley igo ntochi koba tokobwateria omwancho omorigereria komanya nararia aya aenekiwe. Totaragenderera bosio, naende omwancho omorigereria ngokomanyia ase ense ya Iran, naboigo orogongo orogima rwa Middle East chingaki echi iga meroberio teri miya ase eng'encho ense ya United States of America naboigo kobwaterana nense eria ya Israel nigo bachakia esegi yokobwatoka chibomu gochia ase ense eria ya Iran ase keria bagoteba ng'a nogotaigwana koria ense ya Iran etarancherana ase okorosia ebirwanero ebio bitancheiri koreng'ana namachiko yokorenda Chisegi ase ense ase goikera bono iga nigo chibomu chigenderete korutwa ase chinsemo ao ao ase esegi egati ense ya Iran na ense ya usa gekobwaterana neri ya Israel. Ninche koba ginkobwatereria boigo eng'ana eyio naboigo nkomanyie chinkwana chiomorai bwense ya usa Mweshimiwa Donald Trump echiaenekire buna ense ya America nigo yabwateranire nense ya Israel kobwatoka chibomu echio ase ense eri ya Iran ase egati yamang'ana ande amao. Korende togosuka bosio ase oroboti twete ribaga ritang'ani obotuko bwa rero, serikali y'ecounty ya Kisii inse y'oborai bwaye omokonyi bw'omogavana Elijah Obebo nigo bono yatomire eng'ora y'abeene gochia ase enka ya nyagosira Charity Nyaboke oyio osiretie obogima bwaye ase nyagitari ya Kenyenya Level 4 abwo ase atebire buna atari ogwancha kwe nyagitari eyio gose abanyagitari buna omosubati oyio akanyara koba kagosiria obogima bwaye ase enchera yarenge buna omorikiti Wycliffe orenge atwenekeretie Rituko ria igoro na bono agotomanyia ase enchera y'oboikeranu. Magega y'omosubati oyomo gosira obogima bwaye ase nyagitari ya Kenya Level 4 ime y'ecounty ya Kisii ekero achiete koibora ime nyagitari eyio. Bono nigo eserekari y'ecounty ya Kisii inse y'oborai bwaye omokonyi bw'omogabana Elijah Obebo yesokirie erio korwa eng'oro yabo gochia ase enka ya nyagosira abamate amo nabamenyi b'ecounty ya Kisii bo ase batebire buna tiyarenge ogwancha kw'abanyagitari buna omosubati oyio asire obogima bwaye ase enchera enga buna eyio. Gokwanera amang'ana akorekanete igoro iga aria Kenyenya ase nyagitari yaito. Amang'ana iga abete atari yokogokia, ekiagera omwana ominto oyomo agacha gwekonya kogonkia. Ebahati embe ekaba, buna abanyagitari baeresire bakabwatia bionsi, amachiko abo onsi baria tokoigwa twaigure buna babwateti. Rende egaika buna ebahati embe yabete, omwana oria oito agasiria obogima bwaye. Gagokwana nabararia mobaso rero ase nyagitari ya KTRH, nigo omokonyi bw'omogavana Elijah Obebo asabire obotoereru ase emioyo y'abamenyi b'ecounty ya Kisii onye nekero obotuko bogendererete erio komanya eki kierete omosubati oyio gosiria obogima bwaye. Mbachieti koboria ng'aki, ng'aki nki gose ki aba, igo bachete neriogi riabo. Bono tokobatebi abana baminto, ekero amagoso abeire, enchera nere ebinto bigokorekana. Bagacha aria, bakaminyokia abobisa bande bachete aroro, bagaaka abande, mpaka momura omwabo marehemu oyio osirete bakamoaka, abanto bakaba bakaumiseka ang'e batato bane iga. Togoteba ng'a egento buna eki ngekorekana, ekiagera chinyagitari echi nechiaito. Gitari oyio obwate emeroberio y'okomokonya nyagosira ase esabari yaye y'okoibora, nigo aereire bene yagendererete chingaki omosubati oyio aretwe ase nyagitari eyio na koorokia omoichano oye ase ogosira kwaye. First of all, I want to empathize with the family that has lost their loved one. So for clarity, I just want to say that yes, indeed, we received the mother who came to our facility, that is Kenyenya Sub-County Hospital. The mother arrived on 26th of this month at around 11 a.m. in the morning. But at that point, she had not yet gone into labor. As routinely, what we normally do for such a kind of a patient, they are normally kept for monitoring until such a time when she goes into labor. And indeed, on the 26th of February, the lady proceeded into labor. At around 6 a.m. in the morning, she was around what we normally call 6 centimeter dilated. That ushers in the process of labor, and therefore that is the point we say that now we need to start monitoring more aggressively. At around 9 a.m., she has not yet gone into full dilatation, which is normally say full dilatation, so that can allow the baby to be delivered. So at around that 9 a.m., the mother had a drastic change of events. She started becoming restless, having short of breath, and as our team realized that, they swung into action. They tried to resuscitate this lady, but in the process of resuscitation, and unfortunately we lost the mother. Nonya nabo nigo abamenyi b'ekaunti ya Kisii baborigwe gwetanga korwa ase okoreta chiburuburu na ogosaria ase nyagitari amo nenibo y'eserekari ngaki chinde chionsi amang'ana anga buna ayio akoba na kobaganyia babe abatoereru na baganye goika obotuki bwakorekanire. Ntori goteba ng'a negento ekiya kiabete, lakini tware goteba ng'a ekero egento buna eke kiabeire, twarwa ribaga ebinto biarigererigwe ng'ora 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 ng'ora. Ekiagera enyagitari iga enge ekanisa, aiga noo togotama ekero ebinto bionsi biakorire ki? Biasarekire. Ekero kwarwa noo ogotama, nonye na ekero omoyo orwarire nonye ekanisa ogochia, bono chiinstitution echi chibere world wide, naye omorigereria amang'ana a red cross, nyagitari nchiri kominyoka gosarigwa, gose korwania, igo orarwanie omonyagitari bono, the next minute kwarwarire. Bono nigo yatigaire ase enka ya nyagosira amo nabamate, gwanchera neng'ora y'eserekari y'ekaunti ya Kisii, kwenekia obotoereru chingaki obotuki bogendererete. Inkoripotera Ensoko TV korwa ase obogatagati bw'omochie obosongo ekaunti ya Kisii, rieta riane Wycliffe Orenge. Buna omorikiti Wycliffe Orenge noroboti rwa ase enchera oboikeranu. Togosika bosio omwancho omorigereria, abarabi b'eserekari ya Kenya Kwanza, inse y'omoroberio o Jamii Imara Mashinani, Oyio okobarenta amo abarai abanene korwa ase eserekari, egati yabo abaofisa abanene ase chiwizara ao ao naboigo abawaziri abwo batenderete chikampani ao ao nigo bono rituko ria rero bagendereire komochia ensemo eria y'okoamerera eserekari ase batebire nigo babeire bagosiria abanainchi. Oyo bwango iga nomoofisa omonene ase ewizara eria obochenu Mary Muthoni oyio anekia chinkwana chiaye chiogoteba ng'a nigo ensemo eyio yabeire gegosiria abanainchi kobwatekana nesector y'obochenu. Linet Nyambane agotomanyia ase enchera y'oboikeranu. Gokwana korwa ase ekaunti ya Isiolo nomobisa omonene ase wizara y'obochenu omosubati Mary Muthoni ase bare etaro y'amatuko abere y'ogosangereria ebirengererio bi'abanainchi kobwatekana nobokoreri bw'eserekari. etare eyio yaikeranwa naboigo nabarai bande, nigo bono barure okoboria gochia ase Abakenya, gotiga kobwatia chitaarifa chi'oborimo ase bono bamochirie ensemo eria ekwamereria eserekari, ase batebire nigo babeire bakong'aina Abakenya. Matuko inaitwa Jamii Imara Mashinani. Tukutane, tujadiliane, tushirikiane kwa sababu mwananchi wa Kenya saa hii anataka kupata the right information. Hatutaki watu wale wanashinda wakizunguka zunguka kila mahali wakidanganya wananchi. Wengine wanakuja wanakuambia SHA, usiingie kwa SHA, na saa hiyo huyo mtu ako na SHA yake kwa mfuko yenye itampeleka mpaka Ulaya. Kwa sababu siku hizi kumekuwa na especially wapinzani ambao hawako katika serikali, wakati serikali inafanya kazi wanaeneza uongo, na wakati wanaeneza uongo inaonekana kana kwamba hakuna kinachoendelea, lakini kwa uhakika na kwa ukweli kinaendelea, kinaendelea. Kama juzi walisema kama barabara ya Modogashe haiwezekani, ama Modogashe iko wapi? Kotulo iko wapi? Iko wapi? Inaendelea, lakini walisema iwezekani. Sisi kama wafanyikazi wa serikali tumekuja kueleza kinagaubaga yale ambayo yanaendelea kwa ukweli na kwa uhakika. Tuongee hapa Isiolo, mkiwa ukweli, mkisimama mkiongea ukweli. Mshaikuwa na PS ati amekuja hapa mashinani kuuliza maswali? Si ni mara ya kwanza? Koreng'ana na Mary Muthoni nigo atebire ekerenga ki'omoroberio oyio bw'ogosangereria ebirengererio korwa ase abananchi nigo ogochia gokonya eserekari komanya chinsemo chiria ebwenerete korigereria ase obwango. Sisi kama wafanyikazi wa serikali we want to know where the pain point is, na tumekuja hapa mashinani ndio wananchi wenyewe, aswa mwananchi wa kawaida aniulize, je, PS mimi nitafanya nini mambo ya SHA? Nimefika hapa na nime tuko na tuko na machairman wenye na ma CEO wenye wanafanya hiyo kazi, wataelezea ile barabara imefika wapi. Tuko na mpango ya maji ya kuleta around 100 boreholes for the counties of Turkana, counties of Isiolo, Mandera, Wajir, all those counties. Na hiyo mipango is almost coming to, we have already advertised. So soon we'll have the borehole. You're going to spread my message. Niko hapa Isiolo, this is what I have said. Next time mimi nitakuita tuende kwa kijiji kabisa. So unaweza kuta tuko town leo, lakini next time utakuta the next round tunaenda, tumeenda Murang'a, tumeenda Kiambu, tumeenda mpaka Nyamira, tumeenda Nairobi. Sasa tumeegea hii side. One day at a time. Nonya nabo nigo boiga atebire kobwatekana na okomentekana kwa obotumeki bwa amariogo ya ogotindia nakwo kwaireire oborwaire bwa kansa bogenderete koira emerimo y'ense. Niko hapa Isiolo kwa mambo ya mawili. Jambo la kwanza ni mambo ya health na mambo ya public health haswa. By the virtue that mimi ndio PS wa public health and professional standards. Na kitu ya kwanza ni kuja kuwakumbusha watu wa Isiolo mambo ya public health lazima tuzingatie katika manyumba zetu. Mkiangalia tuko na community health promoters 660 hapa Isiolo County, na kazi yao ni kidogo, ni ya kutembea kutoka boma kwa boma kuangalia blood pressure, blood sugar, kuangalilia watoto wenu wale wadogo under 5 years, mambo ya malnutrition, na pia kuangalia kama wamepeleka watoto chanjo. Ngoripoteria Ensoko TV erieta riane Linet Nyambane. Mbiamono morikito Linet Nyambane noroboti rwa senchera yoboikerano togosika bosio omwancho omorigereria chimbwa chia abakenya nachio chikoirera obochenu bwa ebinto bitwetanaine nabo igo bianyara koba bigosareka okoboria nigo kwarurwe gochia ase abakenya goonchoreria chimbwa chiabo na koenekia obochenu aba na koenekia obochenu bakoragwa na abatenere korwa ase ensemeria ya abamanyi ba ebinto biria bitwetanaine bakoragwa nere Dr. Stephen Wambua ase bono babwaterana na aborokigwa ba University ya County ya Machakos ase bakora ensemo y'obochenu yokoenekia buna nkobasemi bara abananchi ase enchera yokwerenda. There's a problem because you realize that as we keep on educating our residents concerning the keeping our environment clean, Up to date, some of them are not are not feeling as though they can maybe buy up the idea. But us as, as a government, through Her Excellency the Governor of this great kind of Machakos, Governor, Her Excellency Governor of Nyandet, it is our prerogative as residents of Machakos municipality to make sure that when we we live in an environment or the environment we live is ever clean degree. And there's, as a municipality, we are enforcing cleanliness day in, day out. So now, therefore, it is your prerogative. Now, we will catch you in, on the right, on the wrong side concerning cleaning and dumping. It is now up to you now to, to know how you're going to handle yourself. To make sure that our learners really inculcate in themselves this normal day-to-day care for the environment, it's important for the curriculum in TVET institutions to also include a unit, a compulsory unit on environmental management, so that learners come out of all institutions with that keen interest and knowledge about the link between our health and our environmental health. We clearly understand that the environment belongs to us, not to the government, because we are the ones who live in that environment. And therefore, keeping the environment clean is first and foremost of importance to ourselves and our health. Anasema yeye kuona kama hivyo, kama vile kiwanja hii inakuwa, yeye kuona hivyo ile inang'ara, huwezi kuona hivyo. Hata hata mtu akikuja anaangalia, hata kuachilia kitu kwa kiwanja kama chini, anasikia haja. Sasa huyu mtu anasikia hatua hatari. Ukifanya hivyo sasa wote ndio watu wakakuja, wakikuja naoja, anapakia, anapakia, mtu anawachia kwa kiwanja. Mkitazama kwa umbali kumeng'ara sana. Watoto vijana Gen Z wa Uwezo College wamefanya kazi nzuri, wameng'arisha kiwanja, imekuwa safi kabisa. Sijui kama watapata nafasi nyingine waje watuoshe tena ama ni leo tu. Otherwise tumeshukuru na tunaona hiyo ni kazi nzuri. Huku kwetu tumefagiliwa vizuri, tuko sawa. Leo hata nimeshukuru sana, hata nafurahi sana. Hata kama ningekuwa na kitu haki ningewapatia. Togosika bosio mwancho omorigeria maiga y'ebikore bia abarunde be chipikipiki gose ebikore bia abarunde be chipikipiki komentekana ase ogokagerwa buna nigo bagotumikwa bobe na abanasiasa eri korenta chiburaburu ase emesangerekano ya gesiasa ande mono ase etaro yaeta ase ensemo eria okoamiria eserekari yakora etaro eikia ase orongo rwa Gusii. Nigo rituko ria rero omonyakerogo o Bosongo Boda Boda Riders Association Fred Nunda akobwatanana na omoonchoreria Kevin Arwasa barigania egeikaro na abarundi ogoetania chimisano ime ya mosocho erio kobasegeta batige gotumikwa na abanasiasa ase boigo Arwasa chingaki echio nigo arire eira yogochia kobwaterana na abarabi bande erio abarunde be chipigipigi banyora amasomo amaya buna koerenda naboigo koenekia konyora amasakara ya oborundia gose driving license. Rituko ria rero igo narenge goeta nateba tiga ndakwania abanto baminto ntwarora amang'ana akorekana iga iga gusii amatuko ataraera mange tokarora eburuburu iga iga na inche buna momanyete ninche omoambassador omonene bwa obomo obwanchani na omorembe igo nkarora ng'a it's very good and high time ng'inyorie abanto baminto ng'a lasima totware obomo na obwanchani na omorembe chingaki chionsi. Rituko ria rero igo narora ndachake kogamba na abana bodaboda ekiagera nabo mono mono bagotumeka sana ase ebinto buna ebi iga. Igo totagete gotebia abana, abanasiasa baito, abarai baito, babe abatoereru please. Tiga gotumia abanyabiashara be chipikipiki koreta chiburuburu ase ecounty yaito ya Gusii, egento totagete na obomo, na obwanchani, na omorembe. Nanyarire komanyekana ng'a rero ng'a abana bodaboda baito abange igo bakogenda chipikipiki batabwati nonye chilicense, batari trained, mbabwati proper information, mpaka narorire bobe sana. Nkoboria iga to the most willing partners, well wishers, NTSA, the driving schools and riders even in our county, we are kindly requesting toche amo tonyare gokonya chibodaboda riders baito erinde banyare gotwara training, banyare konyora chilicense so that even when ekero bare para babe confident gokora ebiasara biabo with a lot of confidence. First and foremost, we need to accept ng'a bodaboda riders are business owners and the main aim ya ebiasara na omonto korosia efaida. Bono inkoboria iga, abanasiasa tiga batige gotumia abanabiashara buna chitool chiokoreta eburuburu Ase ecounty yaito ya Gusii. Okay, amarieta Fred, echairman ya Bosongo Bodaboda Riders Association, twatwara abageni aa, twatwara omorai iga iga otaka gokwanera abarundi chipikipiki, kore ki twarenge stakeholders, totagete konyora enchera abanto baito bakonyora safety, banyore chi driving license, banyore chi reflector, banyore chi helmet, erinde banyore ng'a chi accident chikonya go happen buna engaki eye ya embura. mba mbare mbabwate safety. Egento kende nokobwata bwatwa nakorokwo kwabeire abange na abasigari bagocomplain ng'a ntobwati driving license. So Nyasaye otokonyire, twanyorire enchera eyemo twanyorire omoraia oratokonye tonyore ebinto ebio. Egento kende igoro ye chireflector, intwe inche buna omochairman, engoteba ereflector na ereflector. As long as omwana bodaboda abegete ereflector ekonyara komoidentify, botuko nonye ekero egari ekomureka chitaya. Nario ekero ng'a nomorundi epikipiki, intwe buna aba abarai ba bodaboda, ntobegeti kare ase industry yaito ya bodaboda, omonto akobeka amanye kogendia epikipiki bora abegete reflector. Egento kende kia gatato, igoro ya abarai aba bagotumia abana bodaboda, mwarora efurugu yabo etown, abanto bakareta abanto ng'a onde tacha oyo onde achiche, egento keria tokoe condemn strongly togoteba ng'a intwe abana bodaboda, ntotageti koba part and parcel ya ogokora obokebago, intwe totagete koba part and parcel ya ogokora ebiasara, tonyore chibesa twagache ecounty yaito ya Kisii na ense yaito ya Kenya. Naende egento gia kane togosaba mono, abarundi chipikipiki baminto, inkobasaba ng'a ritang'ani torandie obwanchani, omorembe, na obomo ase industry yaito ya bodaboda na ebinyoro biaito ase togochia. Mbuya mono, tiga Nyasaye abarere. Mwanche omorigereria abwo notoika omoerio ase ensemo iga entang'ani, gogosaba ng'a tosikare nkoirana ande ase ensemo ya kabere ase egeka getari egetambe, togenderere gwesemia amange. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Magega ya televisheni y'ensoko goika ase ero yao, kwanyore ribaga rigiya ri'okoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwata okoraria gw'okoinyoria, ogokwa gose okw'obonchoreria, bono nabo okonyora ribaga ria bene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'obonchoreria 0788666662. Je, una ndoto ya kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Uropa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Uh, currently we have we are we are reaching uh, companies uh, in the in UAE, in Qatar, uh, Russia, and we are hoping to enlarge our our boundaries. Maelezo zaidi wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House orofa ya pili chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Omwanchi omorigere bw'Ensoko TV. Egetaseni gi'Ensoko TV nigo giachire ase engencho yao. Gokoretera amang'ana amaya. Aye tabwati gwanchera konde gwonsi korwa ime ya Gusii na isiko ya Gusii. Tokobekera teneni anyarire koba kagwateka. Atabwati gwanchereria bonde bwensi. Korwa ase ebunge ya Kitutu Chache South ime y'Ekaunti ya Kisii, erieta riane Caroline Maosa. Korwa ekaunti ya Nyamira, erieta ria Nyariki Stephen Embunde. Korwa ase ekaunti ya Kisii, erieta riane Wycliffe Orenge. Mera nainche Dominic Onderi Nyabuto, ekero nanyare gokoreta amang'ana amayia korwa rituko ria Jumatatu mpaka rituko ria Jumapili. Inche nigo ngorokwa Pethuel Machini na nyorane Turubini y'Ensoko TV oboroso bw'omogusi. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Karibu sana mwanche omorigereria ase ensemo iga ya kabere, emesa neye amaiya korwa ensoko ensemo obotuko bwa rero mbuya mono ase okogenderera gosanga naintwe. Na bono togosuka bosio ase oroboti rokobwatia ensemo eria yokoamereria eserekari bakorogwa nomorai bw'ekiama gia DCP Rigathi Gachagua, omorai bw'ekiama kia Wiper Patriotic Front Mweshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka na egati y'abande nigo bagendereria etaro yabo ase ekaunti ya Nakuru ase rituko ria kabere rero ase batarire ensemo y'ebunge ya Bahati naboigo eria ya Subukia Ase bagenderere komochia eserekari ya bono ya Kenya Kwanza ase ogotaikerania obokoreri bore obuya, naboigo koboria abananchi koenekia nkobabwatesia bare ase eganga yabo y'okorigia koroisia eserekari ase obochori obonene omwaka ogocha. Mambo ya Pareto, tukichukua serikali tutashughulikia. Watu wetu hapa Nakuru, wakulima wa Pareto wameumia na mashamba ya Pareto na manyumba ya Pareto Board, Kasongo wanapanga kunyakua. Nikwambie Kasongo, hiyo mashamba ya Pyrethrum, hizo nyumba ya Pyrethrum Board unataka kuchukua, tukichukua ushukani tutairudisha kwa watu ya Nakuru. Nilikuwa nikisema kimeumana. Saa hii tukiwa hapa, bomu zinalia, zinalia nchi inaitwa Iran. Trump ameamua vita kwa sababu ya uoni, kwa sababu watu wa Iran walijitokeza maandamano kama vile vijana wetu walijitokeza hapa Nakuru na wakauawa wengi. Wakajitokeza watu wa Iran, walikuwa wakidhani kama ile dunia ingine imesahau vile wao walijitokeza. Sasa inaonekana Trump amesema watu wa Revolutionary Guard waweke mizigo chini, waweke silaha chini ama watamalizwa. Kwa hivyo dunia imekuwa wazi. Wewe kama unanyanyasa watu ambao wanatetea haki zao, siku zako zitakuja hivi karibuni. Kwa sasa walimu wetu elfu arobaini na nne wameandikwa temporary at intern, wanalipwa shilingi 20,000 na wale wengine wanapewa barua na wajumbe na wajumbe wanaenda kwa permanent. Kenya imekuwa taifa la inequality, na sisi ile timu mnatuona hapa ni wale ambao tumejitolea kusema kwamba hata kama wanatuambia haiwezekani kumwondoa rais baada ya miaka 5, tunaenda kuweka historia ya kumwondoa Ruto baada ya miaka 5. Na wale ambao wanafikiri kwamba wataiba kura zetu, haitawezekana, maana ile range ambayo tutaweka itakuwa kura mingi sana. Mimi naomba watu wetu tusipige tu kelele. Siku ya kura tujitokeze na tupige kura, maana itakuwa tunajikomboa sisi na watoto wetu. Mimi ndio nilitoa ile report ambayo ilionyesha kwamba Ruto aliiba pesa kutoka Kenya Pipeline, akanunua, akawadanganya ati wanauzia shamba pale Ngong Forest, na nikatoa uamuzi kwamba Ruto achunguzwe, akamatwe, apelekwe kotini. Alipelekwa kupelekwa? Si Ruto alipelekwa kotini? Nataka kumwambia Ruto, hivyo hivyo unaona tulifanya wakati ule, ndio hata sasa tukimalizana na wewe tarehe 10 mwaka ujao mwezi wa 8, tutakupeleka kotini urudishie wa Kenya ile mali yote ambayo umepora. Wale watu ambao wamekuwa wanaua kina mama na watoto kule Darfur, Sudan, people who have committed a genocide in the Sudan are today bearing the Kenyan passport. The Kenyan passport has been degraded. Tumepoteza heshima kwa passport yetu. Vitambulisho vya Kenya, wamefungua mpaka wa Kenya na Somalia, wanaanza kupeana vitambulisho kwa watu wasio wa Kenya. Na sisi tumesema tusipokuja pamoja tukomboe nchi yetu, haki ya Mungu, Kenya is going to the dogs. Mtatunga mkono jamani? Mwanche omorigereria togosuka obosio nigo bono omokonyi bw'omorai bw'ense Kithure Kindiki aenekirie etaro ya bene y'okogenderera korotota amagenderero ao ao y'eserekari na koenekia koigerera emeroberio yaye ase ekaunti ya Kwale rituko ria rero nigo aboririe abasae naboigo abanainchi koenekia buna nkoabare eserekari okoboko na koenekia buna nkobwatesa bare omorai bw'ense kerarengete goikerania amagenderero aiga ase chinsemo ao ao. Na hii maneno, tusaidie wavuvi, tusaidie wakulima, tusaidie vijana. Tunazunguka, tumezunguka hapa tukipeana pesa ya Nyota na bado tutaendelea na hiyo program kwa sababu tunataka tuongezee hiyo program ya Nyota. Badala ya kufikia vijana 800,000 tunataka tuongeze na kwamba tumefikia 2 milioni kwa hiyo program ya Nyota Business Support. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Na unajua huyu waziri ndugu yangu Salim ndiye sasa waziri wa vijana na masuala ya michezo na mambo ya unaitwa uchumi bunifu. Ulitoka kwa uchumi samawati ukakuja uchumi bunifu, creative economy. And you are doing a good job, my brother. We want to support you. We want to encourage you. The more opportunities you create for the young people of Kenya, the more you are contributing to the transformation of our country. Na Rais amesema inawezekana. Tutoke katika hali duni ya kuwa taifa ya uchumi wa kiwango cha tatu, tufikie taifa ya uchumi. It is possible to move from the third world to the first world in one generation. Sasa mimi sitaki kuongea kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Hii project iko about 70% complete. Tunataka iharakishwe by June imalizike, na wale wanafanya kazi hapa msijali. This is not the only project we have. Tuko na miradi mingi sana. So from here the next project is coming here. We governor panga kama ni affordable housing ama kitu ingine hapa, huwezi kosa project hapa, ndio hao vijana wawe kazini throughout, ama namna gani? Top Choice ndio nini? Ori kampuni wamefanya nini? Oh, waendelea. Oh, Top Choice. Top Choice ni fire, ni fire. Ala. So mimi nataka niachie hapo na washukuru sana. Nitauliza ndugu yangu waziri awasalamie na governor, alafu tunasonga huko mbele sehemu za Lungalunga. Tuko na maneno ingine hapo ya kushughulikia wananchi. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Tuendelee tusiendelee? Nikirudi Nairobi niambie Rais William Ruto aje, niambie Rais William Ruto aje, niambie Rais William Ruto aje. Wacha nione wale anasema tu tam, salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais. Bas, wacha nichukue nafasi hii sasa nimuulize governor, sio governor, governor wa zamani ambaye sasa ni waziri wa serikali ya Kenya, Salim Mvurya aseme jambo. Salim Mvurya ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Deputy na hii maneno, tusaidie wavuvi, tusaidie wakulima, tusaidie vijana. Tumezunguka hapa tukipeana pesa ya Nyota na bado tutaendelea na hiyo program kwa sababu tunataka tuongezee hiyo program ya Nyota. Badala ya kufikia vijana 800,000 tunataka tuongeze na tuipanue na tuweke pesa ya Kenya, tuhakikishe ya kwamba tumefikia vijana 2 milioni kwa hiyo program ya Nyota Business Support. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Na unajua huyu waziri Mwanche omorigereria nachika okomanyia omogavana bwe ekaunti ya Kwale Mheshimiwa Fatuma Achani nigo bono nere ase omoigo oyio oyio agendereire goaka mbuya mono gochia ase eserekari enene ase ogoikerania amagenderero ase ekaunti yaye naboigo oboria abananchi baye koba abatoereru koa eserekari ya bono ribaga kera erengete kobeka emeroberio ao ao y'amagenderero ase ensemo eyio. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi sitokuwa mzungumzaji kwa sababu shughuli ni yako. Kwanza ni kushukuru ndugu zangu wa Kwale, yaani saa moja Deputy President wa Kenya ametoka na mvua Nairobi. Tumeangalia zile picha za asubuhi, tumeangalia tumeangalia zile picha za asubuhi kutoka Nairobi, kulikuwa ni mvua, na umefika Kwale saa moja na umefika Shimo. Umetuheshimisha kama Wakenya. Yaani sisi kama Wakenya tunajua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ako na msaidizi, yaani ako na mtu wa mkono wa nguvu, ama mwasemaje? Kindiki ni fire, si fire? Ni tolwa, si tolwa? Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tunashukuru kwa vile ambavyo serikali hii ya Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto imeweza kuangalia wale ambao wanaangalia bahari, wale ambao uchumi wao unategemea bahari, kwa sababu masuala yote haya yana boost masuala ya bahari. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunataka tushukuru na tuseme tutaendelea kusimama pamoja na serikali ili tuweze kuendelea kunufaika. Wale ambao wanapiga kelele wapige huko kwa sababu walitosheka. Sisi bado tunataka kuendelea kufaidi katika serikali. Angalia tu leo hii, saa hizi hawa vijana wote wasingekuwa katika huu mjengo, wangekuwa wako wapi? Hii tayari ni opportunity, na mjengo si huu mmoja ndani ya kaunti hii ambayo inaendelea serikali ya kitaifa. Kuna structures nyingi ambazo zinaendelea. Kuna vijana wengi zaidi hawa wako katika zile structure nyingine ama mijengo mingine ambayo inaendelea. Hii ni kumaanisha ile inaitwanga bottom up inaendelea ama iendelee? Kazi zipo ama zipo? Kazi alafu pesa, pesa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, asante sana, na unajua unanipatia challenge kama mwanafunzi wako. Kama mwalimu saa moja amefika Kwale, ameamka saa ngapi? Sasa na mimi kama mwanafunzi inabidi na mimi ni up my game. Asante sana, na nishukuru pia Mheshimiwa Chiforomodo hayuko na sisi hapa, yuko pale Lungalunga kwa sababu ana host naibu wa rais. Kwa hivyo pia mpokee salamu za Mheshimiwa mbunge Chiforomodo. Mmepokea salamu za Salamu ya Chiforomodo? Chiforomodo, Chiforomodo, Ni tutam kwa Chiforomodo, si Tutam, tutam? tutam, tutam. Asanteni sana, Thank na you very Chimwaduga much. pia ni tutam. Abo notoika omwerio ase ogokomanya aria aenekiwe ase rituko eriga ase emesa amaiya korwa ensoko ensa eyemo ase obotuko bwa rero buna twachika gokomanya ntobwate egati aria togenderete kobwatereria torache gokomanya ase enchera ya oboikerano gekoraga chinsa isato chia bono botuko buna nachika gokomanya korwa ase ensemo eria ya Mosop egotoka ase ekaunti ya Nandi nigo endege aina ya helicopter yanyara koba gekogwa ase ensemo ya Mosop ekaunti eyo ya Nandi na abiria bare ngororo batano noyomo gekobwateranigwa nomogendia bwa endege eyo banyara koba bagosiria obogima bwabo. Eye nkoreng'ana nomobisa omonene otenete abasigari ase ekaunti ya Nandi oenekirie ajali eyo yenekwa nabo igo ekero togenderete gochia koenekia kobwatia gokomanya negati ya barabia aba barenge ase endege eyo. Nabo igo ase ensemo eyende ense ya Iran nigo ere ase esegi nense eria ya America bakobwaterana amo nense ya Israel ase baenekia okobabwatokera chiboma rituko ria rero ase goikera boniga emerobero yonsi ye chindege nigo eteneine ase orogongo rwa Middle East nabo igo egati ye chinsemo chinde ase esegi eyo egendete koenekia. Nabo igo ntochikoba tokobwaterera chinkwana chigati abaraiya baigane mono omorai bwa ense ya America Mheshimiwa Donald Trump narwe inkwana yaye na koenekia buna nigo babwaterana nense ya Israel korwania ense eyo ya Iran ase keri bagoteba ng'a nemeroberio ya Iran egendete korosia ebirwanero biri bitancheiri koreng'ana na amachiko yokorenda omorembe ase ense. Inche korokwa Clinton Ondigi, Brian Achaka na Felistus Kabendi nabo twabwaterana chingaki echi gakoenekia amariogi ne chibicha ngochara ase enchera engiya. Genderera gotwara oborigereria obuya bw'emeroberio egendete ase embeo ya Ensoko TV.